Ahí va. Yo lo hago rapidito y temprano. Me calienta porque vengo pellizcando de ahí, tengo que cerrar bolito. Claro. Pero igual, no pueden ser. ¿Cuánto es esa? ¿250? Sí. 250 líneas esa. La trajimos allá. A ver si da la vuelta sin apoyar el pie. De Pedernal, de la calle Pedernal. Sí, acá Boulevard. Está. Sí, ¿Tú vivís acá? Hija de puta Perdóname. también. Sí, vivo. ¿Acá? Sí. ¿Acá? Sí. Bueno, mirá, te voy a hablar. Yo estuve golpeando hace un tiempo, hay un gato que me tiene enloquecido. ¿Cuál? Hay uno con mancha marrón, blanco, tipo Angola, una cosa así. Sí, a ver si está ahí, para. ¿Está buena esa cariño? No, el Willy lo que tiene. A ver. Si yo le había dicho a mi compañero. Ese no, ¿no? Ese. Ese es una gata. Una gata, no, entonces no. Gato quiero. Similar. Esa es la madre de los que vos decís. Ah, Sí, pero sí. tenés más vos, ¿no? Sí, sí, no sé dónde están los otros. Andan por ahí o ya. ¿Cuántos tenés? ¿No los conté? No, pero debe tener. No, pero aparte de estos tres, son dos más. El uno negro y el que vos decís. Acá hay dos. Ahí va, este Sí. y hay otro más aparte de todos. Hay uno. Mirá, y ese. Ese de la rubia es sagrada. Ah, es sagrada, ¿no? Ya la cagó la cadera. Sí. Y esto vos. Este que dicho es. Esta es gata, este no sé si, este no sé qué es. Bueno, cuando tengas un gato, Dale. si sos amigo Hace de poquito este. tuvieron que lo regalamos. Ah, pero ¿Tú dónde vivís? la fija de mi compañero.